Jotono no lamsogo Facebook live o, ang koyek din norok bai kwrwngnani muchungmani, hai phano nogo belai samung pailaiyani bai phaimaliya. Tabukni o jora belai kha dumani tei kha yokmani, o kokno tubui tisanani muchungma bagwi chwng tini oro live o ma phaio. Ani tinini main topic hwnkha khe tamo chini o Tipra ha o ain ba raida wansa bai Tiprasani bagwi juda juda da? Naki ain jottoni bagwino kaisa? O kok ani swngmung, tai bebak je jagao no choba khlaio, o chobao koyekta point include khainani bagwi jottoni thani o ang koimung mana rwgo. Tini nai naidi kwbangma jagao no, kwbangma jagao no samung derakha hwnkha khe, kubuni bosongrok tamo khlai, chini bororokno, chini officer rokno, chini chakri khlainairokno nai nai target khlaiwi attack khlaio. Tai chakrini khetre twlangwi thangwi bono bahai khe majra berwi chakrini norwi man, abo bo chesta khlaio. Tini thangnaini kok, thangnai Kanchanpur Nagorik Suraksha Moncho tai je Mizo Convention ni je andolon khlaina thangtini, borok puila ono je Indian ni law tongmani 144 Act no swbaigra kha. Ain swbaimani yagulo, ain swbaimani yagulo borok Panisagoro thangkha. Panisagoro thangwi a jagao borok aswk khe usringkhol khlaikha, aswk khe themrang kha, chini borok Biswajit Debbarma o phang phang buwi bwtharwi khibikha. Aboni pore bono khorok bwswkno borok arrest khlaikha. Hwnkhe a jorao a jagani police rok, OC rok, SDPO, SP, DSP song bo jagao tong. Bo jagao tong. Chini Monuo jephuru thangnai 10 December o andolon khainani thangphuru chwng je CAB ni against o andolon khainani thangphuru, aphuru borok, chini borokno kwbangma babe borok majra berkha. Chini officer rokno, police no bondo borok majra berkha, transfer khairi rohobaikha, baksano suspend khainani bagwi chesta khaikha. Kintu tini je jagao SDPO ni nijini logini PG no ponto bui togwi pojonto, je jagani, a jagani OC, bo se nijini janno bikha naikha, hinphano a jagao kuno kwrwi. Pinaknath songhai, Anupnath songhai, je Chandan Chatterjee songni kolkathi bai a jagao chini je fireman Biswajit Debbarmano phang phang khaiwi video proman sohokare bui togwi bwtharwi khibikha, kintu khorok bwswkno tabuk arrest khlaikha. Phiya tini o jaga sanani muchungo, tini o jaga sanani muchungo. Koyek din swkang borok khokjago hwn sama bai se chini rokno hwnkha khe kuno din borok bolong borok wngwi mannai hai da, norok photo nai nai di. Gamsa kanlaijak, khairok masingcha dulai gudra gudra chumlaijak, tamo wngkha Joy Tripura, Jotin Tripura, Biswajoy Tripura hwnwi dolaini wngkha o court o tubukha. Sondeho bai si chini je ST SC ain tongmani, Supreme Court je jagao ST SC Act no judgment khai rikha, abo ponto swbaikha, ain swbaijagwi simang se tongo bole. Ar tini ang o jaga sana naio je Biswajit Debbarmano bwtharjakmani proman tongmani haino tini jatini sakao thangwi ang sanai je Srikanto Das bwtharjakmani bo, ang le dukhono. Kintu prokrito totho rinani wngthwng. Chwng a dabi mas mati sanai, include khlai di, please. Tini bahai khe News Vanguard o a jagani Nagorik Suraksha Moncho rok interview nalai saiman tong, tribal police guli korse hwnwi. Chwng gosiwi na hanai, proman kwrwi bade. Tangwi chwngno majra bernai, kaisa chini jatino tangwi majra bernai. Je jatini kokthai aswk dam gwnang, je jatini 184 jon bosongni rajani bororok hwnwi je borom rijagwi tongnairok, bahai khe o kokno chwng gosinani je chini borom 184 jonni, 85 jonni raja hwnwi chwng je gosiwi phaio, chini Maharaj Pradyut Kishore Debbarmano sal brumno borok mukuthin raja phu, tamo raja phu, ahai phu, irai phu, ugrobadi songothono loge thake, tamo kok abo, daily daily abo hai sanai chwng khe gosiwi na hanai hai da? Se hwnwi sawi man. Chwngno publicly phunukthwng abo hai hwnkhe Srikanto Das bwtharjakmani aboni totho proman sohokare public no phang phang phunukthwng hwnkhe le chwng gosiwi na hanai, hwnkhe le chwng gosiwi na hanai. Ar borok da planning khai bwtharka. Tabuk swnamjak gotona SDPO ni PG. bini self defense bagwi guli ma khaikha hinwi sao. Bo bahai khe self defense bagwi guli khainai hino. Chwng video phang phang nugwi tongo je bini PG no bo aswk khe bukha, bolongni manwi rokno buio, chwrai rok mandar rok ruphrek khe, hwnkhe mwkhra rok ruphrek khe buma hai khaiwi nok bisingo thangwi kadul laiwi bulaiwi latha bai yokhak yokhak lai bulaiwi aswk khe toklai bini silai sabjani segwi tlang thangkha, guli maya. Emani yagulo bo ki guli rinai? Ar bo riwino tongo hwnkha khe abono proman ridi ba. Tini fire service ni gari tok chari tok tokjakmani video tongo. Tini Biswajit Debbarmano, chini Biswajit Debbarmano khayogo nugo. Abono bulaimang bulaimang bwthar khibmani video footage tongo. Tini andolon khlaimani muhurte muhurtoni video tongo hwnkha khe tini Srikanto Das bwtharjakmani hwnkhe tamungwi proman kwrwi wngnani nang? Aboni proman jodino chwng public no riyawi tribal police guli koira marse hinwi sakha khe chwng abono gosiwi naharnai hai da? Please, jottoni thani ono jati, dormo, bebak party ni sakao kawi obono kisa cherwi nailainani bagwi ang khulumjago jottoni thani no. Chwng wngya khe andolon kotor ma nongkhorlainai. Haino haino chini jatino, chini dophano obo hai khe majra berwi chwng khe gosiwi naharlai tongnai. Abo ani party ni si, abo ani bodol ni si hinwi gosiwi naharnai hai da? News Vanguard o Nagorik Surokkha Moncho ni bororok sawi tongo phone khai tribal police guli korse hinwi. Hwnkhe phunuk di, police ki tribal Bangali hinwi tongo hai da? Ar khuni asami ki tribal Bangali hinwi tongo hai da? Aboni bising se chwng tribal ye, chwng Tipra jati. Borokno chwng Bangali jati hinwi sonman rima hai, chwng Tipra jati. Chwng Tipra dopha, chini Bru rok hwnkhe chini Bru hoda, chini Tripura hoda, chini Riyang hoda, chini Jamatia hoda, chini Koloi hoda, abo hai khe hoda kwbangma, chwng Debbarma hoda hwnwi hoda kwbangmani bising phano chwng jati dopha to kaisa se bile Tipra dopha. Hwnkhe tangwi chwngno bar bar osonman khainai, tangwi chwngno ugroponthi mang hwnnai. Ain bo borokno swbainai, ain bo borokno swbainai, usringkhol bo borokno khainai, Bharatni ain no borok swbainai. Je jagao Bharatiyo potakani tirongani colour no moncho o sajogwi yakung tolao swnamwi boktita ri thanai, ai o silotor phua, o silotor phua hinwi sai thangnai, ar chwng khe gosi nahanai. Bah, chini dophano hwnkhe ugroponthi hinwi sanai, ugrobadi hinwi sanai, hwnkhe chwng khe gosi nahanai. Ar Srikanto Das no tribal police marse hinwi hwnkha khe chwng gosiwi nahanai hai da? Please, jottoni thani o nani koimung, andolon khlaina nango chwng, choba kotor khlaina nango chwng, choba khlailaino tongo, mosal misil khlailai tongo, khadumani phunugwi tongo, kintu o jagao please include khaidi, ang waisa bo saka. SDPO, SP, DSP, OC tangwi suspend wngya wngnai borok tongtwtwi abo hai khe bwtharjakmani. Tini je jagao kidnap wngo hwnwi chini borok aswk innocent bororokno, aswk innocent bororokno gamsa kanlaijak, khairokma singsa dulai chumlaijak. Borok ki ugroponthi wngnai hai da? Borokno tubui arrest khai tubui phaio. Chwng khe nahai tonglaini, o romjak kha pu. Je jaga video footage tongmani no se abono khe borok romwi maya, oboni bagwi hinkhe aswk burung burung. Jephuru je dino Liton Nath kwma kha, bwswk obo lachima singsa tongmung. Chini Tipra dophani Bru hoda rokno police rok dol dol twlangwi, "Oi cholo, edige tukai twibo, hai bo, uirai bo." Tamo Tiprasa rok da swkama bono? Tiprasa rok da swkama hwno? Tiprasa rokno burung chari burung twlangwi police rok thangwi naitugwi mano hwnkha hwnkhe, o Pinak Nath song, Anup Nath songni bodol bwtha manno hwnkhe tamungwi wansa rokno twlangwi borok naitugwi kari maya, tabuksa jora tangwi kari maya, bwkha yodo yok yokya. Arang kok kubui da sa na tatal da sa? Norok bo wansugwi nai de, norok teibo sinai nuknai rok bwle. Liton Nath kwmamani bo to kaisa sajokjak gotona se bwla jaga saiman tongo. Liton Nath ni bihik kok samani jaga khwnai nai di. Bengai se kok sajak. Tara aise dorja dung dung gusi korse. O aise, erpore taka deo koise, taka nai koise, erpore ui Lakhan Hera koise. Tumi to heroin besi, ganja besi, taka deo koise. Mukhe kapor banda ase, chinche na. Khali ekjon paye dekse, paye lomba lomba lum. Hwnkhe paye lomba lomba lum saboni wngba? Tiprasa rokni da na wansa rokni? Hwnkhe bwsajwk sawi se tongkha phang phang je jagao pakhi marar bonduk asilo hwnwi. Tok kokmani air gun saboni yago tongba? Mizo rokni jottoni nogo tong. Thangwi naidi. Thangwi naidi, ang tatal sakai. Hwnkhe tei tamo hwno a jaga o? Chini no hwnkhe romwi tubui phainai. Supreme Court ponto se je jaga o saklaijak tongo. Chwng ang thajing nukha je there should not be terror in society. Chini society o ama hai ya belai. Innocent bororok kuno din, Supreme Court markeno khiyal khaio. ST, SC Act o thangwi je Prevention Act, Atrocities Act ni 1989 ni o haino thangwi. Kaham khe khiyal khai di, ekta niroporad borok, niroporad borok kuno din sasti ta manthwng. Hwnkhe chini hwnkhe uswkang ang kaisa TPS officer ni interview nukmani. Bongni Zoom o phaiwi borok jaga rio, ahai wngo, irai wngo, aboni bagwi sondeho khe romwi tubukha, hai wngkha, irai wngkha. Sondeho bai borokno khe phat phat romwi tubui mano. Bwswk goti bidi o ma bangmani nainai de goti bidi. Police prosason theke arambo khaiwi yang ko Liton Nath kwmakha para chukti borok chini aro Tipra dophani bru rokno logi twi se naituk risiu. Hwnkha khe tini tamo wngwi Biswajit Debbarmano dam chari dam riwi bwthar khib mano hwnkha khe aroni je Nagorik Surokha Monchoni borok rokno aroni wanjwi rokno twiwi tamo wngwi naitugwi kariya tabuk bo. Tamo wngwi naitugwi kariya. Ain tamo Tripura o kainwi je swnamjak. Borokno a jaga o chini a je Tripura rokno Joy Tripura, Jotin Tripura, Biswajoy Tripura songno hwnkha khe bongni hugo jaga rio hwnwi romwi tubui mano hwnkha khe tini o je TSR bahini rokno khe tangwi todonto khaiwi suspend khaiya wngnai. Tiprasa kwbangma para o Kanchanpur o TSR burung chari burung dakha para bisingo duty, para bising duty, para bising duty. Para bising bising habwi saboni nokni tok rawi chao, 1000 teka damni jaga 300 rio, 500 rio, chuwak nwnglai pheklai gan rwchaplai tonglaio. Abono hwnkhe tangwi todonto khaiya wngnai, ang jotto TSR no osonman khaiya. Chwng salute khaio. Kintu abo hai bororok tongo, naitugwi kari di, kaham hamya jotto jagao no tongo. Hwnkhe borokno tamo khlainai, borokno bo da arrest khlainai? A Tiprasa rokno bo da arrest khlainai, TSR tomno kere jaga dise hinwi. Tam man kok abo. Ain tamo kainwi do Tripura hao. Nai nai di, chini ST, SC ni act ekdom swbaijagwi tongo. O jaga bo manijakya. Tini ang khe sao, ang khe sao Srikanto Das no jodi no bwtharjago hwnkha khe tribal police guli koira marse hinwi hwnkha khe jono somokhe publicly tubuthwng, jottoni proman tongma haino proman dithwng, aboni pore majra berthwng. Ar majra bermani obo a jaga kuno din tribal Bangali hinwi se maya. Police, police nongo, prosason, prosason nongo, ain, ain nongo, ain abo belai lachima singcha kok, belai uanama singcha kok. Pindulal Chakma nijini jagao chini takhuk khoroksa Pindulal Chakma. Pindulal Chakma no bini jagao abo ugro songothon ni dol no, je Nagorik Surokha Moncho ni ugro songothon ni bodol no a jagao engage. Nini bini jagao Durga Puja ni pandal kainani jagao bo apotti khaina thang. Are ani jagao bo ang khaini de khai ani ichha si bwle. Khaina thang tini Pindulal Chakma no bumang bumang bwthar khibkha. 13-14 din ni pore. Justice tabuk bo da mankha. Koijon no arrest khlaikha? Koijon no arrest khlaikha? Bwtharjakmani se murder ni murder, murder case ni Pindulal Chakma no murder khai khibika. Kintu koijon aroni a wanjwi rokno arrest khlaikha? Tini hinkhe suspect khaima bai se chini niriho borok rokno, khairok susu borok rokno, khairok masingcha borok rokno, chumnari kwrwi, kannari kwrwi kaham, abo hai borok rokno se tubui arrest khai court o se tisai riri phaikha. Bah! Pindulal Chakma bo dino thwikha, bini kunu justice kwrwi. Biswajit Debbarma bwtharjakha bui togwi, kunu justice kwrwi. Abo tamo tongmung? TSR tei khoroksa takhuk Udayan Chakma hwnwi, Udayan Chakma. Tini ma sao sampradayik chwngno hwno, sampradayik chwngya, sampradayik borok si. Tini wansa khoroksa jodi no TSR thwikha hwnkha khe bono bakso kaham khe dawi, coffin o dawi, pura parade bai thangwi, pura wngkoni battalion ni gari bai talangwi thangwi, pura battalion ni officer rok thangwi salute riwi, a jagao sonman riwi khabu khabu. Tini o jaga Udayan Chakma ST wngmani bagwi bonchito. Nokni bororok o wngko kosom polythene bai khachorobwi romlaijawi, uburu juburu khe romlai thangwi talangwi ma thangkha. Aroni commandant no tamo action najakha? Tamo action najakha? Tini a kokno ang aswk kwbang kok sanani thangliya. Tamo khe main kok, sara Tripura o andolon khlailai tonglaio, belai kaham kok. Phiya chini jatino obo hai khai haino haino majra ta berthwng, chwng gosina hanai je tribal police guli korse hinwi saka hwnkhe, tabuk khai to swnamjak sajokjak gotona, self defense ni bagwi SDPO ni wngko guli ma khaikha, abo bai thwikha. Hwnkhe abo bai thwiyo wngkha khe aboni proman chwngno public no rinani wngthwng. A dabi le chwng jesa khe phano khainani nango. A dabi chwng jesa khe phano khainani nango. Chwng a dabi masi ma khainai. Tangwi khaiya wngnai ba? Kaisa kaisa jatino, chini Tipra jatino aswk khe obohela khainai hai da? Hoito borok da planning khai bwtharwi khibka. Borok planning khai bwtharwi khibimani yagulo da tabuk teisa borok obo hai khe teisa chini sago ni chini sago majra ber. Tamoni sinai? Kwbangma bororokno dus khainai rok teisa buino no majra beru. Je dus khainai bo sob somoi no buino no majra beru. Sikokni nokni borok hwnkhe jephuru bo khorang kwplai wngphu. Sikokni nokni bororok jephuru bo khorang kwplai wngo. Bongni sikokno phopnani bagwi. Abono kwtal khai please je jaga phano norok andolon khaidi je Srikanto Das no je bwtharnamani, bwtharjakmani aboni video footage, aboni proman chwng rajyobasino rinani wngthwng. Chwng rajyobasi nainani muchungo. Je songbad madhyam rok, je Bangla songbad madhyam rok dusarop rio chini borokni sakao. Proman rinani wngthwng, bongni songbad madhyam twino proman rithwng je Srikanto Das ke tribal police guli koira hotta korse hwnwi. Abo phunukya sakle chwngbo gosina hai maya. Haiya khe chwngbo bwskango choba kotor ni bagwi tiyar ma wngnai. Chwngbo choba kotor ni bagwi tiyar wngnai. Chwngbo gonotontro ni madhyome chwng andolon khlainai. Tamoni hinbai norok chini Tipra dophani thansa bai khaiwi chwngbo bwskangni salo choba kotor khlainani bagwi chwng tiyar wngnai. Tangwi obo hai khe chwng khai majra berjagwi mang, majra berjagwi mang tongnai ba. Borokno dus bo khainai, majra bo teisa chwngno no bernai. Abo tam tongmung. Sampradayik uskani borokno rinai. Teisa chini sakano chwngno sampradayik hinai. Abo tam tongmung. Phang phang bwlasa o jagao phang phang. Tabuk je naini di wngko MP Protima Bhumik phaikha, Biswajit Debbarma khe aswk bui pang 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 khe bui bwtharjakma se 20,000 teka phu. A jaga hwnkhe thangkhe hwnkhe ain swbainaini nogo hwnkha hwnkhe dukhoya rithwng kaham kok. Aro hwnkha hwnkhe 2 lakh taka kablaijak, koklaijak. Mane ain swbaimani pore bo borokno bagwi hwnkha hwnkhe kablainai. Haiya diba? Hai singna bwle, norok ain swbaidi, ain bango, amora ain doriya rakmo tumra ain bango. Hwnmani kok si bwle abo? Ainer puja, ainer bosta amra loya rakse tumra ain bango. Chinta koiro na. Hwnmani kok singna bwle abo? Hwnkhe chini hwnkha hwnkhe bongni borok kwma khapu, kwmamani bai. Aha, rom bai kha tabuk burung, burung borok kaham, kaham rokno rom bai, wngko bai, sana hamya. Yang khe Pindulal Chakma bodino thwikha, khoroksa phano se arrest wngya khu. Udayan Chakma thwikha, TSR, bono kuno respect rijakliya, aboni kuno suraha kwrwi. Biswajit Debbarma bwthar khibijak kha, aborokni, a bwtharnairokno tabukbo romwi se maya phu. Hao bobo hai kok. Sondeho khaio para bisingni ponto se romwi twi mano wngkha khe Kanchanpur hai proper jagao tongnairokno tangwi romwi maya. Tangwi romwi maya. Hwnkhe je ugro songothon, je ugro songothon Anup Nath song, Chandan Chatterjee songni kol kathi bai turr khai, tak tei masa neta wngnani phaijak kha, boroni Subro Chakraborty phu, Doctor Tipu Bongobasini, wngko. Saimaya bo boda wngkong tongjak kha. Bangladeshi ni kok sajak kha hwnkhe bo thamchi tungjakma mar. Neta sajwknani phaio Tripura hao. Chwng uansuk thai tongo. Ang le sao, norok bo bono, nongthani ani bo koimung tongnai je Srikanto Das bwtharjakmani bo proman public ni thani, Tripura basi ni thani rinani wngthwng, o dabi no bo joto jaga no include khlai di. Ar prosason ni bororok tongtwtwi tamo khe Biswajit Debbarma bwtharjagwi aswk somoi aro last kwlai tongkha, prosason aphuru bo jagao tong, hwnkhe a jagao OC, SDPO, DSP rok tongtwtwi, tai Bangali staff bo jagao toni baikha. A je prosasonni okra tongnairok, Bangali staff bo jagao khali Tiprasa nai nai simi bujagwi tokjagwi tongmani. Baki Bangali staff aphuru bahai khe bachiri manliya. A dabirokno bo chwng ma tisanai, jotono no belai belai kheno hambai, bwskangni salrogo chwng chobani bagwi tiyar ma wngnai, chini thansani bagwi chwng yapri selainai. Ang wngkhe bo nogo belai kheno pailaiya, belai kheno pailaiya. Ani nokni apha bo belai kheno sori hamsukliya, lora chora khaimaliya. Am bagwi ang nokni jorao lorimaya. Baksa baksa bororok kwbangma jorao no swngo, norok bo waisa wuisu swngya phano ang tini norokno sao. Wngkhe bo belai kheno poja hilik twijak, nogo samung humung pailaiya hulaiya. Tai nokni ma pha chwngno sal tal athukri nokha phunuknai hamya chaya wngkhe borokni bwkha bo bahai wng norok hoito saimanano, saimaya khe bo saimandi, jotono no belai kaham, hambai. Tei kwbang kwbang khaiwi norok obono like, comment, share khlai lai di, nongni jukti, nongni swngthaino bo norok swnglaiwi salaiwi chwng bwskangni salo bo bahai khe tamo khe choba thansa khe khlai lai khe chanai, abono uansuk lai khe belai kheno hamo. Hor kaham.